An hañv-mañ e kinnigo Roudour un eil staj e stumm ur c'hoari-roll pedagogel. Warlene en doa plijet kalz d'ar stajidi ha d'ar stajiadezed ar c'hoari-roll-mañ. Forzh peseurt live oa gante. Teñzor Kalon Kreiz Breizh eo tem ar bloaz-mañ. Kalon Kreiz Breizh zo un aozadur war an douristelezh. Kinnig a ra ur c'hefridi deoc'h. Amprouiñ un hentad touristel nevez. Gallout a rit da skouer dibab ho preti muiañ-karet, mont d'ober un tamm tro war ar marc'had, pe c'hoazh kejañ gant tud ar vro. An holl stajidi a heulio ar memes senario a-hed ar sun. An hentennoù a vez implijet gant Rodour a sikour da zerc'hel soñj ha da vezañ en ho pleud gant ar brezhoneg. C'hoarioù, atelieroù dre gomz, poelledennoù kompren pe skrivañ a vo graet asambles. An holl abadennoù a heulio neudenn Teñzor Kalon Kreiz Breizh. Evit gouzout muioc'h, deuit d'e darempred ganeomp.